Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 1 tarík Julai, 2025. Aijjar hóboror surhí. Bangladecór BNP Cainar boitók Rohingyar mamala hól goríbor. Turkir oinor luksán, decóttar perecanor mukabela. Malaysiar hókumotor hátot Rohingya Pakistanir gireftar. IIMM or aros Bormar bútore gura fuaindóre hátiyar dóra din rukíbor. Arkan State decóttar perecan, thiañ foicár gór bandar, mal samanar. Iranor toiyari Amerikar loi larái goríbor. Myanmar NUG CRPH or toiyari kobza goijjé sóoror modde federal democracy bonibor. BNP Bangladesh Nationalist Party Secretary General Mister Fakhrul Islam edde BNP zimmadar Doctor Hussain edde héndilla BNP r aró zimmadar ókkol Cainar modde sófor goijjé de íbar modde Cainar hókumotor CPC, Communist Party Cainar zimmadar ókkol loi boitókot mocora goijjé de íbar modde muúmikká Bangladecór bútore sóiyi torof democracy loina hókumot boni aibó de híbar loi Cainar hókumot loina taallukot rakí ham hóros gorí zaibó de híyanor fúañtira. Héndilla Myanmar Arkan State ottún genocide edde kotole am zulum hái Bangladec Cox's Bazar kemor bútore 1.5, 10 lakor uore foijjonto toitte hálotor modde zindigi háratte e Rohingyar mamalaré hól gorí zaibolla buli Cainar hókumot loina BNP ye mocora goijjé de híyanor fúañtira muúmikká hókumot boni aibó de hítarar loi taallukot beca beci rakí ham hóros gorí zaibor asé de híyanor fúañtira BNP r torfóttun muúmikká decór bútore cántir torof bút gorí zaibolla buli Doctor Muhammad Yunusor hañsé yó dorhás goijjé. Yián óiye de BNP r report. Turkicor Izmir edde Koyukak edde Dogenbay hóde sairgán farar modde beca beci oin zolonor zoriya héndilla házaror uore foijjonto manúic ókkolottún mojbur ói begór ówa foijjé de híyanor fúañtira héndilla helikoptar edde oin faiya de héndilla házaror uore foijjonto manúic zaiyóna oinoré rukíbolla kucíc goríleyó oin rukónor modde nakamiyab ódde híyanor fúañtira ehónor thaimor modde mousumor aboháwa bodolonor zoriya beca beci oinor tes ókkol bari aiyér héndilla Frans, Kanada, héndilla aró beca beci Turkir modde yó oin ókkol din bodin tes baredde híbar modde muúmikká beca beci luksanor hálotor modde mukabela gorí za foribó de híyanor fúañtira Turkir modde yar age yó oin dóijje de híbar modde beca beci luksan óiye de híyanor fúañtira ehónor thaimor modde muúmikká duniyair modde gorom bari zaibó de híyanolla buli Turkir modde beca beci oin rukónot luksan óiye de híyanor fúañtira ehónor thaimor modde beca beci eká foijjonto zobin ókkol zoli furi sái óigiyé de híyanor uore Turkir President Erdoganor hókumotor torfóttu de héndilla oinor hálot de murar hálotor minister Ibrahimor torfóttu sinta zahér goijjé. Yián óiye de Turkir report. Malaysia cóor Terengganu hóde zaga híyanor modde Royal Malaysia Police, Immigration Department, National Security Council or dayor zimmadar Muhammad Mafsir torfóttun héndilla ekkán zagar modde operation solai de íbar modde 10cán moddimar mamala loiyóna taallukot asé de héndilla duizon Rohingya de ekzon Pakistani loiyóna héndilla hóitto duwár uore foijjonto telor gas loiyóna héndilla sular kol dóra háiye de ziín niki héndilla lukai aijjé de mamala ínor modde beca beci thiañ foicár kimot asé de híyanor fúañtira duizon Rohingya de ekzon Pakistani dóra háiye de ítararé muúmikká Malaysiar hókumotor Royal Police or torfóttun action loiyóna zaibó de híyanor fúañtira Malaysiar zobinor bútore héndilla suri mamala de oinno bout kisímor mamala loiyóna saman ókkol lukai raké de héndilla aró hóraf mamala loiyóna taallukot asé de hítararé action loi zaibolla buli Malaysiar zobinor bútore héndilla alok alok zaga ókkolot muúmikká Immigration Department daittor hottún operation solaiyóna zaibou buli yó hoiyé. Yián óiye de Malaysia report. Myanmar zalem military councilor daittor hottún héndilla bola zuri 15 bosór nise asé dé gura fuain ókkolore dóriyona military modé hátiyar dóre estemal gorí lorair modé cámil goríbolla bóli beca beci Bormar bútore asé dé gura fuain ókkolore estemal gorér. Héndilla hátiyar dóijje dhaiyé dé hókumot noó dé héndilla dhaiyé ókkol yó gura fuain ókkolore hátiyar dóradde yián ekkán kanunor hélaf dé ar beca beci zulum gorédde héndilla mamela bóli hoói IIMM, Independent Investigative Mechanism for Myanmar-or director Mister Nicholas or torfóttun Genevar boitókor modé dorhás goijjé dé híyanor fúañti military councilor torfóttun 15 bosór nise asé dé héndilla gura fuain ókkolore dóri loizaiyóna maa bafor torfóttun nodótte óile zulum gorí hátiyar dóraiyóna lorair modé estemal gorí dé íbar modé beca beci gura fuain ókkolor zindigi ókkol, life ókkol, héndilla elóm ókkol beca beci luksán ói aiyé dé híyanor fúañti héndilla gura youth ókkol asé dé hítara decór bútore tákonot beci dhorótte muckilor hálotor modé mukabela gorá foredde héndilla mamela híinore ruki zaibolla dé military ókkolore action loibolla bóli IIMM or torfóttun UN or modé aros goijjé. Yián óiye dé IIMM report. Myanmar Arakan State Maungdaw dé héndilla oinno aró cóor ókkolor bútore noiya gorí gór duar bañdíbolla saman ókkol lagedde sisin din bodin dam bari aiyé dé híyanor fúañti manúic ókkolottú gór duar bañdíbolla dé gór ókkolore larasara gorónor modé beca beci muckilor hálotor modé mukabela gorí za foredde híyanor fúañti Maungdaw area modé yó beca beci manúic ókkolor baricor thaim modé gór duar ókkol uzu gorá foredde hálot loiyóna mal samana mongo ónor zoriya manúic ókkolottún beca beci muckil ói aiyé dé híyanor fúañti Maungdaw, Butidong héndilla aró oinno cóor ókkolor modé yó beci manúic duk far buli yó hoiyé. Ehón Arakan State Mogor daittottún kobza gorí raikké dé héndilla cóor ókkolor modé héndilla Bormar agor thiañ zin héndilla 200 thika, 100 thika, 50 thika hoóde thiañ íin estemal gorá nozar ar maincé thiañ íinor honó dam nái dé híyanor fúañti thiañ híinore nolodde híyanor modé Arakan State or bútore héndilla thiañ foicá beca beci omil ói aiyé dé híyanor modé beci luksánor hálotor modé asé buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Iran edde Amerikar bútore mumkin lorai dhoóñr ói zaibou de héndilla hálotot dahá zar buli yó duniyar báfa sinta goré de dhaiyé ókkole sinta goré de híyanor fúañti Amerikar President Donald Trump or torfóttun Iranor uore zodi ki hámla goré de óile mumkin Iranor Supreme Leader Ali de Iranor military chief or torfóttun yáttu beca beci tez gorí hámla gorí zaibou de híyanor fúañti héndilla dhoóñr házana bori za foré de héndilla torika loi hámla goríbou buli yó Iranor military chief de Supreme Leader or torfóttun Amerikare húciyari diyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Israel edde Iranor bútore zibá ceasefire lorai bon gorí zaibolla razi robot goríbou hoódde híyanore Iranor military chief or torfóttun honó hálotor modé ceasefire hoóde íbare biccác nogoré ar mumkin Irane hámica lorai gorí zaibolla toiyarit loibou buli yó military torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modé Amerika de Israel loi miliyóna Iranor uore hámla goríbolla toiyarit lodde mamela híyanore furafuri Irane zani faijjé de híyanolla buli mumkin yó Irane yó beca beci hámla gorí zaibolla hámica toiyarit asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Iran report. Myanmar NUG, CRPH, NUCC de héndilla military loi hámla gorí zaga ókkol kobza goijjé de híinor modé federal democracy boni aibolla de military ye zulum goré de híinore duniyar torfóttun action loi zaibolla buli héndilla NUG de CRPH or torfóttun miliyóna kucíc gorí zaibou de híyanor fúañti kobza goijjé de zaga híinor modé federal democracy kanun boni aibolla de military re honó hálotor modé gólitor nodibolla buli toiyarit loibou de híyanor fúañti NLD r zimmadar de Aung San Suu Kyi de NLD president de híbar sáñti ziyólor bútore siyasi manúic ókkol bonor hálotor modé asé de hítarar gar aramiyotor hálot beca beci hóraf ói aiyé de híyanor fúañti din bodin NLD r héndilla membar ókkol mara zadde ziyólor bútore yíanor uore yó decóttiya de federal democracy banaibolla toiyari lodde hítara yó sinta de perecanit asé de híyanor fúañti military ye NLD r zimmadar de siyasi manúic ókkol bon gorí rakí, ziyólor bútore dabai ocúd no gorónor zoriya manúic ókkolor jan ókkol hári zargói de yíanor uore yó sinta goijjé. Muúmikká federal democracy boni aibólla de decóitta mili military hámla goríbolla yó toiyari loibó buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG CRPH report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.